Мою Stachel, Herr Meier, Stachel, Herr Meier. Ich kann so hochkommen. I think even if we went back, the staff Popcorn gezikan. Was? Nana? Nana? Tiefer Wasser dann? Ja. Wasser über Baba, Mutter, der wird sie und der für Wasser schwimmen. Es ist ein Meer, ja, es ist mega tief, Papa. Baruch, der wird sie Wasser schwimmen im Meer, Papa. Warum, der wird sie da schwimmen. Ha? Das ist auch. Ja. Aber ich muss schon mal so machen. So yeah. Hopefully I get enough notice. It was a hotel. Papa, Papa, sie. Anna, sie haben recht. So schon schlecht. Kiki, hallo, Kiki. Aber, das ist so viel nach. Even with the wrong maps. Immer rechts gesehen. Er hat den Ding gemacht. Wo gehen wir, Papa? Busy. Ja. Papa, also vergeht nach. Merkep, bitte. Ah oui. Asi, Merkep. Vergeht. Bitte, Baba. Hat er ناخذ كل حاجة تما. Ich wurde Fahrer. Nein, Papi. Ich bin ganz kurz gefahren. 30 Millionen kann ich fahren. Und ich kann auch Motor fahren. Ich kann vielleicht mal ohne. Ich bin mal jetzt Motor. Ich freue mich. Ich bin nicht. Ich bin nicht Wodka. Doch ganz klar. Nicht Wodka, Papa, nicht Wodka. Ein Wagen. Mit Kleidung. Okay, gib mir, Papa. Papa, gib mal die. Mir fragen. Bitte, bitte, ja, mir fragen. Aufpassen. اسكت نعم تو. Nein, Papa. 22. Wenn wir dort gehen, dann verloren, wenn ich wieder dann müssen wir so viel. Domination. Chicken, Papa. Ich freue mich, Papa. سكر لي. Ouais, darf ich? Kito ma Avicii. Reicht. Papa, nein. Yeah, unfortunately, one day it looks like it's cheaper purchase. Du musst auch lernen. أنا دو أخرجي تكي ودي كي حمص وين هلا أجي صوتي في مصر خلت شرمة. إيتو دغيا. ሕራይ። ኣዝዩ። صوتي بس كنت نقطة إبرة. Geht das mit Kindern? Kann man mit Kindern eine Runde? Man muss Führerschein haben, oder? Okay. Nein, nein, nein. Mit Bäder. Das hat keinen Motor. بابا. اطلع لك. Ah, genau, wie viel, oder? Ja, das ist 100 Franken bar für die Kaution und ein Ausweis für das. Ah, wie viel ist das? Halbe Stunde ist 50. Aber ich brauche 100 Nein, ich brauche Cash. Wenn er kein Cash hat, geht er um den Pedal. Der Motorboot, kein Cash. Entschuldigung, ich habe kein Pedal. Ich weiß nicht. Nein, geht nicht. Nein, ich brauche Bargeld. Ja, ist immer im Bargeld. Sonst können einfach Pedal nehmen. Ja, bitte. Bargeld holen. 100 Franken, genau. Ja. Ich habe keine Postzahl. Nein, ist ein Hol ich so offen. der Bahnhof WG. Bahnhof WG hat's. Ja, ich gehe mal dort und Gut, super. Wir haben halt die Auto nicht nehmen. ها؟ فكرنا. ሞተር ዘለዋ ደሊኹም ወላስ ከምዚ? كنزي لكم شو قال كنزي. ያ እሞ እዚኣ ነቢ ብእግርኻ እዩ። ኣብቲ ግን ሞተር ኣሎ። موتور جيبي هرا. ሞተር ሕሸና። ያ። موتور أطفال. ሞተር ሕሸና ንዕናይ። Bitte, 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 bitte. Ich Papa, ich. Mickey Mouse. ንዕና ክንመፅእ ኢና ንዕመ።